Жарығы деген арайлап атқан таң, алаулап батқан күн, ай туып, жұлдыздар жымыңдаған аспан. Ол анаңның бесік жыры, әкеңнің ыстық алақаны, ата әжеңнің шексіз мейірімі. Анасым, таудан атқан ағынды су, ол қайдан соғыр зат. Бұл жер ананың сыйы. Адамзат табиғаттың бір бөлшегі ғой. Табиғат судан, ауадан, жер мен көктен тұрады балам. Өкінсе, күнің көзі біздің досымыз емес пе? Күн жер бетіне ең жақын жұлдыз. Күннің сәулесі, күннің жылуы күл әлемге тарайды. Күн әлемнің жарығы. Күн біздің досымыз балам. Келмет анасым, мен күнді жақсы көлем. Күн маған жылықны сыйлайды. Күннен нәр алам. Барлық әлемде алқасам күн сөнбес. Не по вокруг.
жарға астана. Арбасыздар, патша көңілді өнер сүйер көрермен. Бірінші маусым халықаралық балаларды қорғау күніне арналған телевизиялық «Бақытты балалық шақ» балалар шығармашылығына арналған мерекелік концертке қош келдіңіздер. Я, қымбатты көрермен, бүгін міне киелі өнер шаңырағында Art Empire республикалық балалар филармониясының ұйымдастыруымен ел жүрегі елордамызда «Бақытты балалық шақ» концерті өз көрермендерімен қайта қауышты. Республикалық халықаралық өнер байқауларының жеңімпаздары, дарынды балаларымыз республиканың барлық аймағынан іріктеліп, киелі сахна түрінде қазақ эстрадасының танымал әншілермен бірге өнер көрсетеді. Қандай керемет десеңізші, үйдегі еркелейтін балаңыз енді бүгін мінекей үлкен сахнада жұлдызы жанады. Олай болса, біздің құрметті ата-аналар, қадірменді көрермендер, ән мен әншінің махаббатына, бала мен балалық шақтың шапағатына толы бүгінгі керемет мерекелік концертімізді тек сіздердің қолдауларыңыз бен қошеметтеріңіз бен біз бастаймыз. Тамаша, біздің жас өнерпаздарымыз эстрада жұлдыздарымен бірге сахна сыртында сіздермен қауышуға асыға күтіп тұр. Олай болса, сахна төрінде республикалық және халықаралық ән байқаулардың лауреаты Жансая Қалиасқар және де нөмірі 83-ші мектеп гимназиясының оқушылары ұстазым менің ұстазым әлімен қарсы алыңыздар. Ұқсатқанмын, өлгімді көңілім.
бірші тоқтамал өмір Елтейін мәңгі сазына сенің Құшағында бүлдер, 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 бүлдер Атағы менің әр таңым аппақ нұрмен Ай жұлдызды түндер, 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 түндер Ертеге тіккені сезімімен сеген
Жаңа заманның балалары, білімдері мен өнерлері тоғысқан бүгінгі елдің ұрпақтары. Жалынды жастарымыздың патриоттық рухы биік, көкірегі ояу, көздері ашық. Я, расымен де, елім деп соққан бала жүректері болашаққа зор үміт сыйлап, кемел елдің іргесін қалайды. Ал дәл қазір сахнаға шығатын әнші кейде өзі де әннің әуенін жазып, тыңдарманын қуатқанды жақсы көреді. Олай болса, сахнада Қазақстаны мәлімен сүйікті әншілеріңіз, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Алтынай Жорабаева мен Жуман Ариана және де Балбұлақ үлгілі хореографиялық ансамблі. Қарсы алыңыздар. Thank you.
мир для всех, для нас. В нем так много разных глаз, черные и карие, добрые, как мамины, голубые, серые, синие, зеленые. Все цвета прекрасные, потому что разные.
болған жетпегінде әнімді естіртемін аңқылдаған әнімді естіртемін аңқылдаған ой парабыз арқыра зуылда жарқыра өндірде артықтай артықтай аянбаймын қалқымнан айрылмаймын қарқыннан кемемейм құсайын жүзін вагон тартудан құлаштаймын алысқа қалыспаймын жарыста рельс белік жол ашық табыстарды табысқа парабыз арқыра зуылда жарқыра өндірде артықтай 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 артықтай. Yeah.
Айырғанда әлем өзгеше бірінге оянғанда Аялаған сезім жүрегімді терпеп оянғанда күндеріміз көп болсын, балаларымыздың балалық шағы бақытты болсын. Балам, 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 ай, балам, ай.
жұлдыздай жарқыраған жас қала. Өзіңнен өмірлік бақыт таптым. Оңтүстік пенен батыста, солтүстік пенен шығыста, тағдырлап келіп тоғысқа, тіл табысқа. Жарқырап мәңгі жайна, жайна Астана. Жегіретті басқала Құлғылы сайра, сайра Жасыл бағында Нұрлы таңында Ернарға қолдау! Өзімде егіз менің тағдырым Қуат беріп сыйладым шабыт маған Бақытты қуанышты әр күнім Астана әнімсің қалықта Бірге! Айе! Оңтүстік пенен батыста Айе! Солтүстік пенен шығыста Айе! Тағдырлап келіп тосқа Айе! Тіл табысқа Жарқырап мәңгі жайна, жайна Астана Түрік туынды жегіреті басқала Бұлғылы сайра, сайра жасыл бағында Пенен батыста Солтүстік пенен шығыста Тағдырлар келіп тоғысқа Тіл табысқа Жарқырап мәңгі жайна, жайна Астана Көк туынды жегіреті басқала Құлғылы сайра, сайра Жасыл бағында, нұрлы таңында Жарқырап мәңгі жайна, жайна Ернар! Көкө, рахмет! Түбелердің түбесінде көгай
Бір қошемет көрсетіп қойсаңыздар.
бар отделім Ақылы жүріп толпарды Ол қызы бек-бек ұшқан алғырысын қырды Әлемді шарлай байтақ жерім асу Қазір сахнаға шығатын әнші өте шыншыл, және тік мінезді, ол кісіні қоғамдағы түйткілді мәселелер қатты алаңдатады. Ол кісінің жастарға деген жанашырлығы өте ерекше. Әр қазағым жалғызым деп, барша қазақтың баласын жүрегіне жақын тартып, бауыр тұтады. Қазақ өнеріндегі жастарға мүмкіндігінше жол ашып, маған да тәлімгерлік етіп жүрген өмірдегі және өнердегі ұстазым Меруерт Түсіппаева. Тамаша, олай болса, сахнада Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, актриса, педагогика ғылымдарының кандидаты Меруерт Түсіппаева және жас талант Берік Аяру. Және де самға хореографиялық би ансамбля. Қарсы алыңыздар. Oh,
Я вам.
Шапалак қайда? Неге тұныш отырмыз бүгінгі мереке? Құтты болсын! Балалардың мерекесі! Бақытты балалық шақ! Қол сұғамыз бірге! Дамаша, билеп отырамыз! Тіршілік қайнап тұрса, көңілім сайрап тұрса, жасанып жайнап тұрса, дала сөндіме жанырымды, жазғырма тағырымды, бақытқа әркімінді. Бала, арманың барда, жан шаба талма, жасқанып қалма, жүрегіндек алға, өмір сынаса, көңілге алма, әніңді шалға, жүрегіндек алға. Жете берейік бүгінгі ерекше өте керемет балалар музыкалық фестивалі бақытты балалық шатты. Құтты болсын баршамызға. Біздің болашағымыз балапандар, сол себептен осы балапандарымыздың, талантты балапандарымыздың болашағы бүгінгі күннен де әлдеқайда зор болсын деп тілейміз. Сіздерден тек қана доғыл шапалақ. Заманда, көндім бере бірме алаңға, денді елің жерің аманда, қамама өз өзіңді қамалға. Бәрі, бәрі өз қалауында, тағдырдың қарауында, шаттығы да бар, тәтті болы да бар, тек өзіңді қамалға. Бәрі, бәрі өз қалауында, құшағым бақыт мәңгі жаяма, сондықтан әрбі сәтті аяла. Сұп-сыр боп тұрса дағы дүние, жанымды қара түскен бояма. Бәрі өз қалауында, тағдырдың қарауында, шаттығы да бар, тәтті болы да бар, тек өзіңді ғана. Бәрі өз қалауында,
most wonderful and positive day. Осымен бүгінгі балалық шақ атты мерекелік концертіміз мінекей өз мәресіне келіп жетті.
Бүгінгі кешті ұйымдастыруға, сіздермен бізді қауыштыруға үлкен үлес қосқан Астана қаласы мәслихатының төрағасы Ерлан Ермекұлы Каналимовқа және Астана қаласының мәдениет басқармасына және де Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Меруерт Балғабайқызы Түсіпбаеваға алғыс білдіреміз. Ел ертеңі балалық шақтан болашаққа жол тартқан өнерпаздарымыздың жолдары ашық болсын. Жас өнерпаздарға қолдау көрсеткен эстрада жұлдыздарына шығармашылық табыстар тілейміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар!